Le point de départ, ça vient surtout du bateau qui est mythique. C'est le seul au monde qui a gagné 2 fois le Vendée Globe. Par rapport à la construction d'un bateau neuf, nous on a quasiment tout recyclé, on a essayé de récupérer des pièces un peu partout. Je m'appelle Kieran Le Borgne, j'ai 28 ans, ancien sportif de haut niveau en kitesurf. Puis depuis 5-6 ans, je fais de la course au large et je suis le skipper de ce beau bateau Armor-lux de Finistère Assurance. Pour moi, c'est hyper important de recycler les bateaux. Ils sont hyper rapides, malgré l'ancienneté. C'est un bateau qui a 25 ans. Et puis même quand on a dû refaire des pièces neuves parce qu'elles étaient un peu abîmées, on a essayé de conserver quand même une démarche en écologie, pas aller sur le trop high-tech, trop custom. Je pense que ce qui nous lie, c'est un peu le territoire et puis aussi, je pense, le partage avec le public. Côté d'Armor-lux, je pense qu'on partage vraiment cette envie de montrer des belles choses, d'essayer d'aller vers quelque chose de performant, de durable. Le projet, si on peut gagner la course, ce sera du bonus, mais ce qu'on veut vraiment, c'est partager un peu toutes ces valeurs de recyclage, de durabilité. Et puis, j'ai vraiment envie de montrer ce que c'est que la course au large. 1er novembre 2026, on va être sur le départ de la route du Rhum en catégorie vintage. L'aventure qui arrive, elle est vraiment passionnante, il faut la suivre jusqu'à la route du Rhum et puis il faut croire en ses rêves.